Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-mujaddidil awami amun bada'am. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wa huwa bikulli syai'in alim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil arabi wal ajam, sayyidina wa maulana Muhammad, khatimil anbiya'i wa imamil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihil kiram. Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wattiba. Sininna anre gurutta maneng, pengurus Nahdlatul Ulama Kecamatan Belawa yang saya hormati, tomalebbiki maneng, hadirin, hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Sebelum saya lanjut, lebbi riolo melo permisi ka jolo ko anre gurutta, ya. Untuk bawakan sebagai amanah, ya, terkait dengan Muharram dan Asyura, ya. Nahdlatul Ulama, Nahdah kebangkitan, ulama anre gurutta. Jaji ku yoloku anre gurutta maneng. Ya, anre gurutta maneng. Taddampengekka, engka mapa bahasaku dena tepat, ya. Yang pertama, milaka jolo rampe-rampengki tahun baru Islam, ya. Kalau kita bicara Muharram, kalau kita bicara Asyura, tidak bisa lepas dari yang namanya tahun baru Hijriah. Yarega makkedaki tahun baru Islam yang saat ini 1447 Hijriah. Malam ini malam ke-10. Ya, mappammula nange mangeribi, tamani malam ke-10 Asyura. Ya. Engka seddi riwayat, ya, yang sering makkedai paccaramae haddesa, ya. Walaupun diperselisihkan kesahihannya, ada ungkapan bahwa iyaro narekko itamaiwi tahun baru, apalagi tahun baru Islam, ya, minimal nas Nabitta engka tellu keadaanna rupa tauwe, termasuk idi maneng, ya. Engka naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tau nattamaiwi tahun barue, tatambai umuru'na secara hitungan zahir, nomor siddi nas Nabitta engka rabih, ya. Iyaro rabih sama artinya dengan ko makkedaki muflih, saro. Nah, jadi engka tau malampe umuru'na natamaiwi tahun baru, mega na tahun baru naliweng, wewa mega na. Misalnya 50, 60, dan seterusnya, maka Nabitta keadaanna rabih, yakni muflih. Apa itu rabih? Saro. Nah, engka tau saro, pina matoa, pina saro. Beruntung. Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih. Nigi-nigi keadaanna makkukkuewe, makessingngi na iye wenni, tattamba kessinna, tattamba kanja'na, tattaung esso-esso tattamba kessinna. Rabih, tau saro naseng Nabitta. Itu onriolo biasa mo mangella mabbere jamaah, makkue dina nakennalai. Ya. Biasa kamo bali bolana dene ada, makkue dina ga ada, siwa manni. Biasa makuttu-kuttu ma sumbang, makkue dina makuttu, wih, rabih. Saro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ina tau heba iye, tau engka saro. Yang kedua, naseng Nabitta keadaanna, Wa man kana yaumuhu sawaan min amsihi fahuwa hasir. Ya, atau riwayat makkeda fahuwa maghbun. Ya. Nigi-nigi naseng Nabitta keadaanna makkukkuewe, pada-pada mui iwenni taung riolo, de nenre, de nanonno. Kuttu taung riolo, kuttu mato, kuttu matteru misalnya. De gaga kaddi taung riolo, kaddi matui. De gaga si. Passasangnge biasa, passasang matui. Aga napa Nabitta hasir. Rogi. Ya, rogi. To rogi itu. Rogi agai, rogi wettui. Matoano, macawe no sojo, maketta. Timakku-makku, rogi no. Tapi engka napa Nabitta i amporo. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'un. Nigi-nigi keadaanna makkui sipa'na pina majai. Pina matoa pina majai. Mal'un, dilaknat, dikutuk, diagelli, dibenci, dibenci ri Puang Allah Ta'ala. Biasa parmo, dari mono masigi, mau kau de, amo laloi marajito. Ala rapanna. Pina majai sipa'na. Jadi tellue, dalam tahun baru itu naseng Nabitta tellu umatku ya. Mudah-mudahan kita berada pada posisi nomor siddi. Engka manekki muflih, engka manekki iyanaritu rabih, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, meloka cedde rape-rape iye we. Yaitu Muharram, ya. Muharram itu memang penuh dengan mega meto caritana ko Ogie. Ogie na jolo, mega la caritana Muharram. Mega. Iya. Ekko to riolo curita Muharram, mega naseng makarreni, mega rupana, mega caritana. Insya Allah mudah-mudahan malam ini makanja pahangnge. Yang pertama jolo meloka rampeki aga ji tala Muharram. Iyaro Muharram bahasa Arab. Muharram itu nama bulan pertama dalam kalender Islam. Muharram. Dari kata harrama, yuharrimu, tahriman. Ya, meloki mana masarapa. Harrama. Naseng Ogie harrama uleng maja. Nasengnge naseng uleng cilaka. Sial. Ekko botting ko, ko Muharrangngi masarako. Nasakko Muharrangngi mappegau, monco sunge ko, ko mate no. Naseng monco sunge. Weh. Padahal itellae haram, Muharram, minimal tiga arti. Ya, ko napahang kita bettuanna Muharram, dena nasalah pahang. Muharram itu harrama yuharrimu tahriman, muharramon, muharrimon, muharrimon jolo, muharrimon, muharramon. Eko makkade muharramon, isim fa'il, eko makkade muharrimon, isim maf'ul. Muharram adalah isim maf'ul. Iko bettuangngi Muharram, itariwi bettuang yolona di, atau makkadeki ter. Jadi harrama, suci, Muharram, tersuci. Ya, saya ulangi. Harrama, malebbi, Muharram, maladde, malebbi. Inaro nomor sebetulnya Muharram, malebbi, suci, agung, mulia. Jadi Muharram we makanja tu bettuanna. Yang pe maka tanah haram, tanah malebbi. Masigi haram, masigi malebbi. Ya apa di ko makanja Muharram? Wuh, kere Muharram siki Muharram. Yang kedua, iyaro Muharram wedding mati bettuangi terhalang, larangan. Ya, Muharram bisa juga diartikan terhalang. Ya, larangan. Biasa mato ero Muharram, haram, lawannya haram, biasa ki makkada lawanna haram, halala. Ya, tapi yang jelas intinya Muharram itu uleng malebbi naseng Puang Allah Ta'ala. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Puang Allah Ta'ala makkada, eppa uleng malebbi sitaungnge. Tania siddimi, eppa malebbi ladde. Tegana ero eppae? Muharram nomoro siddi. Rajab nomor dua, Zulkaidah nomor tellu, Zulhijjah nomor empat. Tega pe ramalangnge? Iyaro ramalang wettunna maneng Nabitta nancaji pangulunna ulengnge. Wettunna Nabi Adam, iyami rupae. Lettu Nabi Isa, iyami rupae. Wettunna Nabitta, menre'ni ramalang, yase'na rupae. Sayyidus syuhur, punggawana ulengnge. Ya. Tomalebbikeng engkae hadir. Jadi, pertama alebbirenna iyawe, iyanaritu uleng kaminang malebbi, Asyhurul Hurum. Ya. Jaji, makkeda Nabitta, iyaro Muharram, Rajab, Zulkaidah, Zulhijjah, uleng kaminang malebbi dari 12 bulan, naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah At-Taubah. Ya. Yang kedua, tomalebbikeng engkae hadir, iyatonaro Muharram, bulan pertama dalam kalender Islam. Muharram tu jolo. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah, dan seterusnya. Ekko uleng Ara ipake, iyanaro Muharram nomor siddi. Tania Januari, tania. Ya. Sininna jama-jamanna umma sellengnge ugie, uleng Ara maneng pake. Melo mabbunting siaga oppona ulengnge. Meloi mattaneng siaga oppona. Nah, jadi ternyata itu ipoji ero uleng Muharram tu uleng selleng, tapi maderri metauki, salah pahakki. Ya. Aga pi tomalebbikeng engkae hadir. Iyaro uleng Muharram dari 12 bulan napancaji Puang Allah Ta'ala, iyamiro bawang Muharram nengau Puang Allah Ta'ala ulenna alena, ulenna alena Puang Allah Ta'ala Muharram. Alena punna. Dalam beberapa hadis sahih. Aga napau Nabitta makkeda, "Fasumil Muharrama, fa innahu syahrullah." Appuasako ko uleng Muharrangnge, iyaro naseng Nabitta, Muharram, syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. De'gaga makkeda, Safar ulenna Puang Allah Ta'ala. Ramalang, tania ulenna Puang Allah Ta'ala, ulenna mi umma'e ko Ramalangnge. Nah, jadi hadis yang sahih yang menyatakan bahwa ulenna Puang Allah Ta'ala cuma satu, Muharram. Ya, pero makkeda Rajab syahrullah itu dipertentangkan kesahihannya. Ya, ya. Jadi, hadis sahih yang menjelaskan ulenna Puang Allah Ta'ala siddi mi, Muharram syahrullah. Iyawe hadis saya pertama narampe Pangulutta Imam Ahmad dan Imam At-Tirmizi. Jadi anak-anakku semua dari Kadap, tapajampangi nak ko maccaramaki hadis saya. Iya, hadis saya. Pakessingi mi, rawahu siapa? Sahih atau tidak? Ya. Maderri tu ere capa-capa ko maccarama, na kalinga mi napoto we. Makkeda Nabitta, padahal de' kan rawi, wih. Aga napau Nabitta, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Nigi-nigi nakkata-kata mabbelewe. Tania Nabitta pada, makkeda Nabitta, makkeda Nabitta, makkeda Nabitta. Padahal tania Nabitta pau, tania Nabitta paui. Aga napau Nabitta, "Falyatabawwa, passadiangenni alemu onrong ko ranaka." Namo paccaramako, namo ustazko, namo kiaiko, ko tania hadis makkeda hadis, tania ayat makkeda hadis, siapkan tempatmu di neraka, nauzubillah. Weh, iye makkukue itu minta, apalagi ko Asyura. Engka kitta ubata, I'anatut Talibin, makkeda 10 amala dinapau paccaramae maccanne. Ternyata yang sahih hadisnya, yang sahih diterima hanya dua amalan Asyura yang paling kuat. Arwa hadisnya dhaif, malemah, mungkar, ditolak, maudhu, palsu. Jadi, 10 amalan mau napegau teko Asyura, duami hadisnya sahih, arwa engkani malemmae, engkani ingkar, engkani palsue. Deno ingkalingai terus diamalkan. Ya. Jadi matu pi puakki agero dua. Ya, ya mutu tessange. Engka paccarama wita ko HP serena, serena wenni. Naseng alebbirenna wenninna tu Asyura, malebbi naiya sempajangnge Lailatul Qadri. Masya Allah. Akorangnge makkada Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Nabitta sama kada mabbicara di bahasa Indonesia, Nabitta makkada, engka gape Nabitta mabbicara malah bahasa Indonesia ni, aga bicara Arab Nabitta. Ya. Engka to, naseng mappuasaki ko Asyura i, maka aja sayyar nasalena ma. Asyura ki mappuasa, mappuasaki ko Asyura i, malebbi naiya ko menreki maka umrah kasebbu. Wih, maka Ka'bah. Jaji ta ukuranna di masalahnya, enengka napo paccaramae dinalak kalau lewat ada aja teppe-teppe. Karena tu hadis. Ero hadis Nabi ta cocok mana akkalangnge. Nasaba ero akkalangnge ini kapacaji Puang Allah Taala. Aga napau Nabitta sesuai lo adanna Puang Allah Taala. Jaji de' nakenna salah adanna Nabitta. Lebbi-lebbi padanna Puang Allah Taala sibawa akal sehat. Akal sehat. Manengka nacawa ko to menre Makkah umrah kasi sebbu. Mappuasa bisa soko Asyura. Makanja saja na lebbi-lebbi atau mappakoro. Nabitta makkada. Ih, kaji Nabitta makkada. Jaji ko had Nabitta makkada bicara lagi je. Bicara, bicara ogi makkada Nabitta. Ya, gitu. Ya. To malebbi ke hadir. Jadi, dari 12 bulan, yang sahih hadisnya, satu bulan namanya bulan Allah Al-Haram. Hadis sidi dalena kaminang kuat, hadis Muslim. Narampe pangulutta Imam Muslim ko kitab sahihna, makkada Nabitta, "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrul lahil Muharram." Saya ulang, "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrul lahil Muharram." Makkada Nabitta, nia puasa kaminang makanja imunrinna Ramalang. Jadi de'na puasa sunnah kecuali lebbi itu puasa Muharram. Dia makkada Nabitta, hadis sahih rawahu Muslim. De'na gaga puasa sunnah kecuali lebbi ko Muharram. Nabitta makkada. Wih, nacau garo Arab, nacau Nabitta makkada. Hadis sahih. Nacau itu puasa narekko aga senna, Yaumul Bid dan seterusnya. Uleng Muharram ini hari puasa. Nabitta makkada. Kemudian, termasuk tu alebbirenna iyawe Muharram, engka dua esso, ya, yang dipilih oleh Nabi dalam hadis sahih, ada dua hari yang istimewa dalam bulan Muharram ini. Yang kuat hadisnya, dua esso. Pertama, Tasu'a, yang kedua, Asyura. Ya. Hadisnya Muslim, Ahmad, An-Nasai, At-Tirmizi. Tidak boleh diragukan. Tasu'a dengan Asyura. De'gaga Tasu'a ko uleng pemangi, de'to gaga Asyura. Ya. Tasu'a dari kata at-tasi'u. At-tasi'u asera. Muharram, Asyura dari kata al-asyru, asyara, 10 Muharram. Asera tange labae, 10 makkukue, lettu baja. Selanjutnya, ekko mabbicaraki masalah Asyura sibawa Tasu'a, jaji ero nangnge hadis ero paccarama ero ko HP ko, HP we, de' wissenni asenna. Wenninna naseng tu massempajang sunna dua rakaat ko wenniwi, wenninna Asyura, wenninna. Ya. Inaro alebbirenna, kalau malebbina ya Lailatul Qadar maga-maga. Ternyata kalau orang yang mendalami hadis, de'gaga narampe Nabitta ko hadis, de'pa gaga uruntu ya, nune, de'pa gaga uruntu, makkada alebbirenna wenninna Asyura, alebbirenna mi, yaumu Asyura, adalah yaum. Yaum itu hari. Aja makkada, de'gaga makkada Lailatu Asyura, tidak ada. Ustaz, de'gaga. Ini apa kepada, ini mappuasa ko wenninna ro. Jadi ternyata itu yang paling afdal dalam Asyura dan Tasu'a adalah siangnya, bukan malamnya. De'gaga ko hadis makkada Lailatu Asyura. Makkadami yaumu Asyura. Yaumu Tasu'a. Ya, itu. Selanjutnya, termasuk to kehebatanna ye Muharram Asyura, ekko sejarahna, ya, sejarahna, makkadai anre gurutta, Asyura itu adalah, iyanaritu Allah memberikan banyak hadiah besar kepada nabi-nabi terdahulu. Insya Allah, mudah-mudahan kepada kita umat Islam. Koni Asyura engka nabi yaddampengeng dosana. Contoh ya, tessa menemu ya, mapa tekalinga. Asyura yaddampengeng dosana Nabi Adam, wettunna pura malanggara ke suruga. Diterima tobatnya, Asyura. Ya. Rabbana zalamna anfusana. Ini paddoangenna perlu dibaca. Paddoangenna Nabi Adam, wettunna pura madosa. Jadi ini ke dosata, yang kemana dosata? Aja tassempajang, tabaca je. Siap, setiap habis salat, terutama wajib, fardu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Eh, Puang, logo bawang ya aleku. Na de taddampengka, Puang, tamaseika, lanakunanna minal khasirin, roika, Puang. Inilah doa permintaan maaf Nabi Adam, tatarima Puang Allah Ta'ala. Jaji yala hikmah Asyura, mudah-mudahan yaddampengeng mati ko dosata Puang Allah Ta'ala, pada toha addampengenna dosana neneta Nabi Adam. Ya, jadi hebat sekali ini Asyura. Ada beberapa nabi mendapatkan anugerah besar dari Allah. Barakka'na Asyura, Nabi Adam, yaddampengeng dosana. Nomor dua, Nabi Idris dalam kitab itu, Nabi Idris lagi pinre langie. Asyura. Aga to sia malakna. Iyaro bela yara hikmah, me acceri, aga sabana dipenre. Wa rafa'nahu makanan aliyya, dipenre Nabi Idris derajatna, dipenre ku Puang Allah Ta'ala, magi nenre. Aga malakna Nabi Idris. Ternyata kehebatanna Nabi Idris itu adalah napoji ladde, mega ladde sikkiri'na. Sininna jama-jamanna de nengka naleppa ri talae sikir. Wa lisanuhu ratban min zikrillah, nas Nabitta. Wa lisanuhu ratban, italae ratban, merica lilana. Marengngarang ri Puang Allah Ta'ala. Jaji, apa tu ini, biar ku massikkiri biasa. Alaikum batu makor. Maderiki massikkiri, de nakedo bilae, ilalemmi. Napoi Nabitta ratban, pericakiwi lilamu, battu napakedo lilamu. Pakedo amo de nasua, kedo mui. Takkalana mengara, ko massempajakki, Bapak Ibu sekalian, takabberiki aja nanti takat. Nelorong Nabitta, ipakedo timue ko to takabbere. Aga buttinna? Makkedai sahabatna Nabitta, Abu Zar, buttinna Nabitta ko massempajangngi mabbaca, namo de nengkalinga tapi kedo aganna, kedo janggo'na Nabitta ko massempajangngi. Kedo janggo'e berarti mabbaca, ratban lisanuhu min zikrillah, bergerak lidahnya mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji Nabi Idris menre langi, ipenre derajatna karena banyaknya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, kata tu Nabi, salama ko api malo ko lumpai. Tapalamani ro. Pangulutta Nabi Ibrahim. Menurut riwayat, ini juga terjadi pada 10 Muharram Asyura. Ya. Ya naru kuni, kul, dalam Al-Quran, kul ya naru kuni bardan wa salaman ala, Puang Allah Ta'ala padangngi api, "He api, kul, he api, acakkeko, passalamai Nabi Ibrahim." Jadi iyawe mega anre gurutta pendapatna, ka makkada iyaro nabaca Nabi Ibrahim, tana iyaro nabaca Nabi Ibrahim, "Ya naru kuni bardan," tana iyaro nabaca. Inasa ko bara dena naboka kopi baca ro, "Ya naru kuni bardan," tana iyaro nabaca. Sejarahna miro kada. Puang Allah Ta'ala kada, "Ya api, cakkeko." Nah, iya, "Ya naru kuni bardan, cakkeko." Tania ero nabaca Nabi Ibrahim menurut ada gurutta. Iya tonaro sebagian ulama, nelorongngi makanja mega ibaca wennie. Sikurang-kuranna ka 70. Iya wennie. Ya. Makkokkoe wedding mato. Aga nabaca Nabi Ibrahim. Tapala mo. Hasbunallahu. Asa iya mana? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wedding jaka kero. Tapi wedding to malampe-lampe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wedding sampai wala haula wala quwwata, malampe-lampe ero. Tapi ko kiye ada saya bunga kami, hasbunallah wa ni'mal wakil. Magi memang iro baca-bacana hebat iya weh, dinakanre api. Magi? Oh, tawakkal sepenuhnya kepada Allah. Isyaratkan, Puang, hasbunallah. Ini, Pak, Puang, mawadai ini, Puang. De'ga elo uleku dia, Pak. De'ga. De'ga kasi, Puang, ini bagi. Engka kepercayaan ko makkiro. Serahkan semua kepada sepenuhnya. Puang, ini mana? Enak kesusahta. Amo tania api. Agi-agi. Siapa cuan naik kuotana benewe. Hasbunallah. Misalnya, serahkan ke Puang Allah Ta'ala. Ati mattuang galemu. Pak, iyami tu soal ikut tiattang ngalewi, hebat, macca, masegga mega dia. Ternyata rahasianya Nabi Ibrahim itu, dia nabokka api, macekke mi api, menyerahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallah. Biasa betul makkeda, hasbiyallah. Tidak cocok, cocok maneng. Hasbiyallah, sidi. Hasbunallah, jama. Iko ya upake hasbunallah, taba tokka, upa-tabati anakku. Sininna beneku. Iko tu massikkiri, makanya iko maelo loki, ai tiada ita bayu passalamaka. Kata tu kata, passalamaka alaleku, engka tiada ita baru salama. Ih, passalama mana kita, weh, tu salama tu, weh, nyaman tu kota mata, kota mata, ih. Nabitta makkeda, ningi-ningi tu melo doang tauwe, taulengi na tariolo, makkeda Nabitta, iyoloi alena duppai naiya tau nello doangengnge. Hadisnya Muslim sahih. Jadi ko kimelo doang ki tarima, tauwe te lo doangnge jolo. Puang, alengnga disinga bali bolaku, Puang, tapacce to ka, Puang, madisi. Wih, kanja, Puang. Aja tagilingi, Puang, uni bali bolaku, iya apa madising, iya nanti. Ini cocok. Nah, jadi padongeng itu gaco kanje ko tauwe, ilo doang napacceki Puang Allah Ta'ala. Idi jolo naseng. Makkeda mereka, Puang, tarima iro jolo maleng tu mellau. Imonri piro to nelo doangengnge. Masya Allah. To malebbiku yang hadir, jadi mega tiro imonrinna Nabi Ibrahim, ya, kato tu Nabi, ya, wengerang Israel, Yakub, ya, taka. Iyaro Nabi Yakub, anakna appona Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim napuanai Nabi Ishak, Nabi Ishak napuanai Nabi Yakub. Nama lain Nabi Yakub adalah Israel. Asenna ero Nabi Yakub Israel. Anak appona adalah Bani Israel. Engka anakna siddi, Pak, 11 anakna. Ahada asyara, ya, 11. 11 anakna, siddi anakna tala Yahuda. Ah, ini tu mancaji Yahudi Zionis. Siamba sibawa Iran. Iyaro Nabi Yakub purai nakenna to pacco loppo, ya. Iya mana, anakna ro Nabi Yusuf, anakna salah satu nabi, anakna Nabi Ta'ala Yusuf. Ya. Purai laibuang ko bungngero ko silessurenna pada oranena. Siruntu ya Nabi Yakub sibawa Nabi Yusuf di Mesir, nasitujuangngi Asyura tanggal 10. Lisuni pakkitanna pemeng, pabbuta nataro kerra, kimingerang anakna. Lisuni pakkitanna, siruntu anakna, tepatnya adalah Asyura. Ya. Termasuk juga Nabi, engka to Nabi malasa metta ladde. Ada riwayat mengatakan sakit kurang lebih 18 tahun. Oh, siap. Tawe baca waktu ya. Engka Nabi malasa metta, ternyata Asyura ina madising, namanya Nabi Ayub alaihissalam. Jadi, dapat-dapat ki. Jadi intinya, kesimpulanna, iyaro puasa Muharram ada tiga versi, ya. Yang paling afdal, yang paling afdal 3 hari. 9, 10, 11. Ya, versi pertama yang paling afdal 3 hari, nangnge, baja, sangadi. Yang paling kuat hadisnya 2 hari. Dapat upayaki ya matteru. Yang paling kuat hadisnya 2 hari. Nangnge sibawa baja. Tasua dengan Asyura. Makanya Nabitta ero Asyura, nigi-nigi mappuasangi Asyura baja, yukaffirus sanatal madiyah, nalolloi dosae sitaung labae, rawahu Muslim, hadisnya sahih. Iya tosi nangnge Tasua, makkedai sahabat, Puang Allah Ta'ala, namo Yahudie mappuasa to Asyura, makkedai Nabitta, pasilengengngi Yahudie, alai iko, alai qablahu, sebelumnya. Tasua. Jadi hadisnya juga Tasua adalah Muslim, sahih. Jadi yang paling kuat puasa Asyura, asera, seppulo. Ko de taulle dua, sikurang-kuranna siddi baja. Ko depa taulle siddi, anre ni. Apa de kita lah 10, de kita lah 10. Ya. Jadi to balik ke hadir, melo mo pak sebenarnya, tapi sikonaro. Intinya nomor siddi, tapahangi sibawa idi maneng. Muharram, uleng malebbi, uleng mapaccing, uleng heba. Tania uleng sial, tania uleng cilaka. Ekko bajai Asyura, dua minasa Nabitta, sahih hadisnya, amalakna Asyura, mappuasami sibawa mappassakena. Saya ulangi, dua mi ku hadisnya, mappuasa, mappassakena. Iyaro mappassakenae tania rawahu Muslim. Tapi mega ladde hadis bicarai masalah mappassakena, makkedai anregurutta ahli hadis, ko mega na riwayat pada-pada, menre'ni derajatna dhaif menjadi hasan. Kuat ni, sebab mega hadis paui. Iya pau si mappuasae, sininna hadis sahih maneng, ko makkedaki mappuasaki ko Asyura, de gaga de. De nigi na puasa bajai. Aduh. Toppeng api mappuasa ko tuo ke, aku to mate, pajani. Naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosa ke, dosa biccu e, sitaung labae, Masya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan berkah Puang Allah Ta'ala. Nasabari insya Allah naweddikki pada salama lino akhirat. Billahi taufik wassa'adah. Wa birrida wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.